This life, eh? See, advice to Mr. President Buhari, we dey see you. You na you ba, you na you go just dey do your thing like say I no understand. E no make sense like that now. See wetin you dey do. You just dey all of them like that. Why? E no make sense now. No make sense. How you think am? How you reason am? Eh? Whether you na you na, eh? You know, I no understand. Eh? Abeg, make everything go well. Make everything just go well. No say I talk. I no talk. I no too talk like that. I just say make things just go well. Eh? No say you sabi. No say your mind for that place. Na there your mind just dey. People like am like that. Your mind, ba? Your mind. Your mind. Na there e dey. Think you hear me. Put your ear down, make you hear wetin I dey tell you now. Make you no come say I no talk. Make you no come talk another thing. I no be, no hear me. Make you no come talk another thing. Na so I talk. Na so I dey talk. Na so I dey talk normally. Na so I dey talk. No be say na because of you or anything. I no dey fear you. Na so I dey talk. I no too like am. Yeah? I no too like am.